ngasi koba nong korou nonglen nong yai pharaba korou numit inga thagi humni panba langmai korou ahanba korou numit sida salai konna sindana mathang chatharakpa mitegi hingbagi punsirolda tana thana yadana lakpa thorom singi matangda mapan gi ithil changak lamdringai gi mamangda mitop lining gi ithil changak gi mamangda karam torumba yabage haibagi matangdo salai kol gi mioi singna kupna khana nainajare hairaga masi oiramgani haibagi wari ama lauraba matungda mayamda mitai thoram lon ariba haidana larik oina amaju phongjap jare madugi makha tana leipak miyamda pakna sanna khanganabagi damakta aikoina YouTube channel asida mayamda wari oina ningsingjabani mayam punamak puning khoijangna tabigani haina khanjai mayam punamak pusupna taina punimjari mathang chatharakpa thoramgi matung ina ikhoina pokpa chaumba luhongba thoram kaya mathang karamna pangthoklambagi haibig matangda ikhoina nainagre korou nongga tamba mathau yanggemba punsi nongmanba khamnung sawa tanba khaidana tongan na ikhoina khangnariba sibagi maramdesu aikoi karibu siba kobano punsi haibasina karino punsibu karigi punsi kobano haibagi matangda aikoi khana nainagre hojik lakadoriba wafamdi kanagumbi ama sirab matungda karamna thorum pangthokadagi haibadu matangda mayamda mu nolukna paudam jage taibangi achat mayam pumnamakse malem leiren hanbi leisiren leipunnabi palem imagi matam bakta loina pokpani loina chena chonga sanaba ngane maramaduna malem leiren hanbigi mama aman ima asigi matam bakta chen chongdana sanariba mapari mamom madu masu singse sire habisi kanani hana khangni mama duna hana khang mahaki matam bakta chen chongdana sanaribasina maramaduna wafam ani khak lei lamda siba ma yumda siba ma hojik aina mayamda wari sajarakadoi sidi lamda siba duna mathang laakanda yumda siba icham chamna magi taibang punsi loiraga sibadugi matangdana mongba sangai nungda leiribi mangsok kajau yabi palem ima leisiren leipunnabi palem ima se sida sayon oibi se mahangna ihan hana sire habisi khangwa matamda taibang ama mapari ama mamo mama sire habisi khangwa matamda kanada ihan hana mana mapau tame haimatam mahaki sayon oibi imung adugu puribi mahak leibagi sangbi sanglen bu yum haina kaunaribi palem ima
ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯁꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯛꯇꯁꯨ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯅꯩꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯟꯗꯅ ꯄꯟꯊꯧ ꯏꯄꯥꯅ ꯄꯨꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯗꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯨꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯣꯡꯕ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯅꯨꯡ ꯃꯣꯡꯕ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯅꯨꯡ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯨꯕꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯕꯅꯤ ꯑꯇꯩ ꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯤ ꯈꯨꯕꯝ ꯌꯥꯕꯅꯦ ꯈꯨꯕꯝ ꯑꯃꯃꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨꯗꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯇꯥꯛꯏ ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯛꯑꯦ ꯃꯣꯡꯕ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯅꯨꯡꯗꯗꯪ ꯂꯩꯒꯗꯕꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯅꯦ ꯀꯣꯟꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨꯒ ꯏꯕꯦꯟ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨꯒꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯁꯤ ꯀꯔꯤꯗ ꯈꯦꯠꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯄꯔꯝꯗ ꯂꯥꯛꯁꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯣꯡꯕ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯃꯃꯣꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯎꯁꯤ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯔꯦꯟꯍꯟꯕꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯏꯃꯥꯗ ꯇꯥꯛꯑꯦ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯏꯃꯥꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯩꯊꯦꯛ ꯆꯩꯁꯤꯡ ꯁꯨꯔꯗꯅ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯂꯣꯏꯔꯗꯅ ꯊꯋꯥꯏꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒ ꯀꯥꯏꯅꯔꯦ ꯊꯋꯥꯏꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒ ꯀꯥꯏꯅꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯏ ꯁꯤꯕ ꯀꯧꯏ ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯩꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯔꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯤ ꯁꯃꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯊꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯊꯝꯃꯀꯥꯟꯗ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯦ ꯁꯤ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯜꯂꯦ ꯄꯨꯟꯗꯅ ꯊꯝꯃꯒ ꯁꯤ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯜꯂꯤꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯅꯣ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯥꯊꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯧꯋꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯣ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯁꯥꯊꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯣ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯗꯣ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯗꯣ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯣꯡꯒꯥ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯣꯡꯒꯥ ꯇꯝꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯧꯔꯝ ꯊꯧꯁꯤꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯔꯦꯟꯍꯟꯕꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯏꯃꯥꯗ ꯌꯥꯋꯥ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛꯑꯦ ꯏꯃꯣꯏꯅු ꯏꯃꯥꯁꯤꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯅꯥꯡ ꯂꯩꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯌꯣꯜꯂꯦ ꯁꯥꯌꯣꯜꯂꯀꯥꯟꯗ ꯁꯟꯊꯣꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯟꯊꯣꯡ ꯄꯨꯡꯃꯥꯏ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯟꯊꯧ ꯏꯄꯥꯗ ꯌꯥꯋꯥ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛꯑꯦ ꯁꯟꯊꯣꯡ ꯄꯨꯡꯃꯥꯏ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯄꯨꯅꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯄꯨꯅ ꯁꯟꯊꯣꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯁꯜꯂꯛꯄꯅ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯔꯛꯇꯒꯤ ꯂꯦꯟ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯇꯅ ꯁꯂꯥꯏ ꯂꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯁꯜꯂꯝꯕꯗꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯅꯦ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯒꯦ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯗꯨ ꯁꯛꯈꯪꯖꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯛꯄꯗ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤꯛꯅ ꯇꯥꯁꯜꯂꯒ ꯁꯥꯊꯨꯞꯂꯒ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯁꯥꯊꯨꯞꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯨꯞꯆꯜꯂꯒ ꯁꯟꯊꯣꯡꯗ ꯃꯣꯡꯕ ꯁꯪꯒꯥꯏꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯌꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯟꯊꯨꯞꯂꯦꯟ ꯑꯄꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯋꯦ ꯁꯟꯊꯨꯞꯂꯦꯟ ꯑꯄꯥꯟꯕ ꯄꯟꯊꯧ ꯏꯄꯥꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯃꯨꯊꯠꯂꯣ
ꯃꯨꯊꯠꯂꯣ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯅꯥꯡ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯆꯤꯡꯐꯨ ꯂꯩꯃꯔ ꯆꯤꯡꯅꯥꯡ ꯂꯩꯃꯔ ꯀꯥꯎꯔꯦꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯤ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯕ